Fir Chrëschtdag gëtt et bei deene meeschte jo ëmmer eng gutt Bûche. Mee ech hunn dëst Joer eng alternativ Propos. Wéi wär et mat enger herrlech liichter Pavlova mat gudde Glühwäinbieren? Fir meng Pavlova brauch ech alles fir eng Meringue ze man, Bieren, roude Wäin a Glühwäingewürzer. Eng Pavlova ass eng Meringue, déi mat Schlagsahn a mat Uebst zerwéiert gëtt an ass ee vu mengen absolute Liblingsdesserten. An do duecht ech mer, kann ech jo och fir Chrëschtdag maachen. An ech fänke mat der Meringue un an dofir trennen ech als éischt mol 4 Eeër. An ech brauch dee Giel fir dëst Rezept eigentlech net, dowéinst stellen ech dat op d'Säit an ech benotzen et dono an engem gudde Gromperepüree oder ech maachen eng Mayonnaise domat. A lo schloen ech d'Eewäiss mat enger Pouz Salz op, bis et ufänkt steif ze ginn. A lo kann den Zocker derbäi kommen an ech ginn ëmmer een Iessläffel derbäi an da schloen ech erëm ganz fest, fir dass dat Ganzt sech och opléist a shiny gëtt. A lo kënnt nach eppes fir de Goût dran, an zwar e bësse Vanilleextrakt. An ech maachen deen heiten ëmmer selwer, an zwar all Kéiers wann ech eng Vanillsstaang benotzt hunn, dann wäschen ech se an da stiechen ech se an dës Fläsch wou Wodka dran ass. An dat ass dee herrlechste Vanillenextrakt vun der Welt. A fir se ganz e bëssi méi stabil ze man, kënnt lo nach e klenge Läffelche Maizena an Esseg derbäi. A lo éier se op mäi Bakblech kënnt, molen ech mer nach e Krees an, fir dass ech genau weess wéi grouss meng Pavlova dono gi soll. A wat bei der Pavlova esou extra ass, ass dass se bausse knuspreg ass a bannen ass se fiederliicht. Dat heescht ass perfekt beim Chrëschtdagsdinner, well et huet ee jo oft beim Dessert net méi grad esou vill Honger dono. An déi kann da lo annerhallef Stonn bei enger niddreger Temperatur an de Schäffche kommen, fir dass se schéi lues baakt. Während déi am Schäffchen ass, maachen ech meng Glühwäinbieren. An dofir maan ech e ganz einfache Glühwäin mat roudem Wäin, Zocker a Glühwäingewürz. A meng Gewürzer si Kanéil, Anäis, Kardamom a schwaarze Peffer. A während de Glühwäin gutt opwiermt, preparéieren ech meng Bieren. An d'Bieren an d'Meringue kann ee roueg schonn den Dag virdru preparéieren, well Chrëschtdag selwer huet ee jo genuch aneres ze dinn. A lo kënnen d'Bieren an de Glühwäin kommen an sou eng véirel Stonn kachen, bis se mëll sinn. An ech maachen och nach e klenge Mandelcroquant fir de Crunch-Faktor. Sou, elo feelt nëmmen nach meng Schlagsahn an dofir schloen ech elo Ram mat Pudderzocker op. An éier se elo ze steif gëtt, ginn ech nach eppes Extraes derbäi. Ech wëll nämlech, dass dat Ganzt dono no Marzipan schmaacht an dowéinst kënnt elo nach Tonkaboun dran. Da kuerz schmaachen. Mmh, Marzipan! Sou, a lo sinn ech prett dat Ganzt ze assembléieren. An dat mécht een am beschte last minute, fir dass d'Pavlova nach schéi knuspreg bleift. An zum Schluss kënnt nach e bëssi Croquant drop. An dann ass meng Alternativ fir eis traditionell Bûche scho fäerdeg. Allez, schéi Chrëschtdeeg a feiert gutt!